Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir, foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surkí. USDP loiyódde 11wá siyasi partiye Arkanor komisonor hélafi gorí niyolai diyé elannoma. Jamani sóforor babote adde ehónor hálotor uore MP U Shwe Maung loi sual juab. Bidecór hóboror surkí. Israeli fóusor átot tin zon Folostini adde ek zon Jordaniyanor moot. Hóboror kúlasa. Bormat ehónor muhálefi parti USDP loiyódde 11wá siyasi partiye Arkanolla komison banaiyé dé híbar hélafi gorí gelda háilla elannoma niyolaiyé. Kofi Ananor komisone ek bosór tahakik gorí baade ahéri riportor mazé Ruáingga ókkolore hók dito hoilé Arkanot aró ek moto hánaháni óibo buli hoi elannomar mazé leikké. Gelda háilla 13wá siyasi parti mili Rengun Behen townor USDPr ofisot dinor 1 baziloti 4.5 gónta mitin gorí baade 11wá siyasi partiye Arkanor komisonor hélafi gorí elannoma niyolaiyé dé híyanot sain goijjé. Arkanor komison híbare cúruloti Mog ókkole muhálefi gorí aileyó Aung San Suu Kyiye Arkanor komison híbare cúruloti Mog ókkole hélafi gorí aileyó Aung San Suu Kyir hókumote 12 mac foijjonto salai loi zaibar faisala goijjé. Komison ibá salaibar hóssare OIC dóilla tonzimottú dedde no buli hoi USDPr zimmadar ekzone hókumotore sual goijjé. Mitin ibá Mog ókkolor saf donor zoriya USDP ye matai entezam goijjé dé híyano zana giyé. Gelda háftar 12 tarik loti 14 tarik foijjonto International Parliamentarian Conference ot uçíbolla Jamani sófor goijjé dé híbar babote adde ehón soledde siyasi hálotor uore furan MP janab U Shwe Maung loi sual juab gorá giyé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji janab MP Shwe Maung sáb ze, onore Ar Visionot estekbal gorá zar. Walaikum salam warahmatulláhi wabarakátuhu. Foila cúrur sual óiye dé, one International Parliamentarian Conference ot uçíbolla gelda háftat Jamanit gila ze. Onor sófor ibár mazé zulumot asé dé Ruáinggar issure hoddúr highlight gorí faijjó ze? Ar conference ibár zoriya koumolla ki faida óiyo buli one buzó ze? Jamanir rajdháni Berlin cóoror maze 2016 Septemboror 12 tarik dóri cúru gorí 14 tarik foijjonto uggúa international lodduwa maikkolor uggúa conference óiye, beci boro conference. Ji. Íbar maze 50cán decóttu parliament member ókkol, parliament ógotha dugotha ókkol, ar dase minister ókkol, yá baade Germanyr wengrico Angela Merkel óite, ar Germanor parliamentor president, yá baade Germanor ruling party CDUr partyr dase parliamentary groupor chairman, ar Englandor attá loddo House of Lordsor dase MP Miss Baroness Elizabeth Bridge, Norwayr dase Muslim minority leader MP Abid Raja, yá baade Norwayr hókumotor dórmor azadir babote attú tendeme, tar baade dórmor azadir babote UNor dase attú tendeme, ar international dórmor azadir babote ambassador at large, to endilla beca beci manúic ókkol zomiyare uggúa goijjé dé, uggúa world conference zaibe. Ji. Hás gorí mottú agenda duwá accíl, e dunuwar maze Ruáinggar koumor babote hoddúr hoiyé buli hoilé, azadi faiyé dóri cúru gorí hálot, yá baade 1962 maze dase ana ce une une ana tengori añárare zalaiyé dé ín óite, ar 1982 nainganda ude banai añárar Ruáingga ókkol óite Bormat asé dé Musolman ókkolore dase beggúnore decóttu marum goríballa goijjé dé plan ín óite, yá baade 2012 maze Bormar hókumote dase plan goríyare mamela óiye, ibá óilde ki sáre midiya ókkole hoó fán duwá koumor mazé óiye dé mamela no, minority Ruáingga Musolman ókkolor uore ek torfiya zulum goijjé dé, yíanore dase incállah highlight gorí faijjí. Ji, ji. Yá baade Ruáingga ókkolore siyasottú marum gorér, zindigi gor faiyé dé right ókkolore beggúnore loi feli baade, last or maze 2015r maze bút di no fare fán goríyare dase parliamentor maze tara kanun banai goijjé dé ere, Chiang Kai-shek partyr fúañti NLD r gaonsong de tarar partyr MP ókkolo camil accíl. Rohingyar nomainda ókkol óite ar Bormar Musolman ókkolor nomainda óite, iín beggúne asé Bormar parliamentor maze zai no fare fán Bormar hókumote mani goijjé. ítarar fúañti NLD de, NLD lidar ó sáat accíl de yían mui de asé gowá hísabe, mui yó de asé parliamentor bútore accílum de e surotor uore, yían de asé incállah de asé hoi dehái faijjí. Ji. Te yá baade de asé kiyóre highlight gorí dehái buli hoilé, edún zulum beggín Rohingya de Bormat asé de Musolman ókkolore óddin kiyólla buli hoilé, ítara mane de Islam dormo de Rohingya hoó de koum yíanor zoriya de asé gorér hoó de yíanore de asé beci senetija de asé systematic de asé endilla highlight gorí dehái. Ji. Conference ibár zoriya Rohingya koumolla de Bormat asé de Musolman beggúnolla dhoóñr ekkán faida óiye de yían aññí dekízi. Yían ki buli hoilé, September or 13 tarík de asé uggwá specific program or maze, conference or maze asé de parliament ammá beggúne ekkán de asé wada diyé, commitment diyé. Yían ki buli hoilé, parliament member ín zar decót te zaigói baade, ítara decór parliament or maze hotá ín tulibó, ítarattú parliament matters e, tarattú saiya hókumot ókkolore mane tara tóngso goríbo. Yían ki buli hoilé, Bormar NLD r government edde, Bormar military re, Bormat asé de Rohingyar uore solodde de zulum, Bormar Musolman ókkolore asé solodde zulum, Musolmanor Islamor dormo mane de tálla buli ziyán niki hínsa gorér, forók gorér, mamala ókkol gorér, ín beggúnore mane stop goríballa buli ere pressure diballa. Yá baade arekkán nogod nogod faida óiye de asé, yían ki buli hoilé, conference furai baade IPPF fottu mane initiative loiyare tinnán sairgán de asé habos loiye, hás gorí luk kuáre beci cúb gorí de cókkame diballa, ere Bormar loi ekkán asé. Te incállah yían de asé añár loi de mocuwara gorí ere tara mane yían draft goijjé, aijjó yían release no goré, maccá ki aijja haildar bútore mane yían de asé tara release goríbo. Ji, ji. Dui nombor sual óiye de, ehón Aung San Suu Kyi Amerika sófor gorí baade Bormat tejaroti pabondi ókkol lagai accíl de hín Amerikaye tuli félaibolla razi óiye. Bormat aijja foijjonto human right violation soledde zagat tejaroti pabondi tuli félaibolla razi óiye de hían kiyólla buli buzó zone? Ono dui lombor sualor babote hoó boille, Bormar lidar Aung San Suu Kyi Amerikat ai baade, Amerikar hókumote Bormar uore peicco gorí raikkél de siboye peicco beggún yolting gorí bella buli, kinsing gorí raikké buli are President Obama ye hoiye. Ji. Yíanor babote Amerikar furan ambassador Mister Derek Mitchell ekkán hotá hoiye, yían beci kimoti hotá onora funiso. Íba ki hoiye buli hoile, hóde Hillary Clinton nengenjaye wunji accíl de yá Bormar uore ekkán policy raikké, Bormare kengori approach goribo, military government ottu kengori aiyata suya banaibo, diplomacy tong gori are. Te aijja hóde yían kamiyab óiye, hóde Aung San Suu Kyi Bormar lidar boni are, aijja hóde Amerikar maze aiccé. Yían óilde hóde Hillary Clinton de asé nengenjaye wunji táite raikkél de policy yíanor aumiyam. Ji. Hóde Bormar maze hóde yían zodi aumiyam no goittó, hóde Hillary Clinton or hóde opposition party ye hóde beca beci weapon goittó. Tóile endilla ekkán Mister Derek Mitchell e siyasi hotá hoiye. Te yíanor babote mottú hoitó mone hoódde, arekkán dece arekkán decor maze modot gorér zar en hoileyo, to hár decor ekkán siyasi style ki asé buli hoile, za niki tuñí policy goriba, ham goriba, ín beggín age nizor decolla faida ówa fore. To nizor decolla faida óiballa buli tara target gore, ere oinno decor laiyo faida endilla tara gore. Nizor decor faida no tákile honodin hono hókumote de asé hono ekkán ham no gore. Yían óilde ekkán siyasi niyom. Tóile Bormar maze siyasi suyattu endilla uggwá democratic suya fursat no óileyo, adda addi óileyo, uggwá zehón pongza piyong gori aiccé, tóile maccá ke ehón asé de term ibáyo president or term fura zaiboi. Tóile Amerikar de asé ehón Democratic Party ye usam gorédde term ibár maze ekkán ziyán niki policy ekkán loi ham goijjé world gurar maze. Ere bútore ekkán Bormar yíano, Bormar siyasi suyattu aiyata suya óiballa hóde ekkán yo, tarar ekkán dhoóñr ekkán de asé plan program, asé democracy lens or maze tuli faijjé hóde, yíanore de asé honor gori gomcu gori are, ín de asé yolting gore, hoiye mor buzí endilla de. Ji. Mogor endilla óileyo lagatar maze hoitó mone hoódde, tóile Rohingyar mamala ókkol, human right violation ínore Amerikar hókumote asé hono kessú no hoibo, no mati táibo, en no. Te baze ottór maze de asé ki hoó, hotá beci no fúnile, nizore ki golai, nize ekkán diyare, nizottú goittó mone hoódde arekkán endilla gori faribo. Tóile Amerika ye de asé, Amerikar policy gore de ere, Bormare de asé, hono aijja, hono siyasi goijjá no, samne de asé aró bout gora foribo. To goribo de ere yo, Bormar government ore pressure diballa buli are, ek lombor hátiyar óilde ki buli hoile añára Rohingyar mamala. Tóile añára Rohingyar issue yían de asé, Amerikar de Bormar siyasi de asé connection or table or maze yían táibo. Ji. To yían ekkán sabut asé, Aung San Suu Kyi de asé President Obama loi dol ói baade, aró de asé Congress outlet dor, New York Congressman Mister Joe Crowley loi are dol ói de ere yo, íba yo hotá ekkán hoi de asé. Yá baade outlet dor nengenjai committee uggwá dase Mister Ed Royce loi dol óiye de yíayo, dase ítara dase mecca ókkol dase Aung San Suu Kyi re cabaci diye, mogor hoódde fúañti fúañti Rohingyar uore solodde zulum, iínor babote añára dase dhoóñr sóke sairi, añára hoódde yián zimma asé, añáratte sella gorí hoódde yiánore mane gorí za foribó hoiyére, endilla yó dase hoiyé de asé. Ji. Sanction or babote arekkán hotá hoitó mone hoódde, toi sanction dase beggín tuli felaibólla bóli pensing gorí raikké, en gorí diba. Hondilla gorí tulibo, ére detail keli raikké, ére ki hol ókkol asé, ére ki clause ókkol asé, ki change ókkol asé, hoódde diba dase añára aijjó hoi no farir, yián aijjó neli no aiyé. Toi yiánor maze añí buzí de, hono sanction yukti goillé yó, ér bútore bout dase clause ókkol táibo, term ókkol táibo, kiyólla sella gorí dase Bormar loi ére mane siyasi issue ókkol goitté dase, ítarattú issue dó fán, abar luwe goillé dase dóri fare fán, endilla gorí dase mane hol ókkol di raibo buli dase mui dase aca gorom. Ji. Mor ta border endilla hoó foille, dase Amerikar hókumotottú dase ehón sanction yián ehón tula no za. Kiyólla aijjó human right violation ókkol táki giyói, aijjó furusaf dase ki hoó democratic government ói no aiyé. Ji, ji. 3 nombor sual óiye de, Kofi Annanor soddarir nise zibá commission banai diyé, híbare Mog ókkole foóila cúrur lóti muhálefi gorí aiyér. Gelde foóru yó USDP loiyóddo 11 siyasi partiye commission híbare no maner buli hoi elannoma niyolaiyé. Aung San Suu Kyi Amerikat zaibar age zoldi gorí Kofi Annanor muúntu di Arkanolla commission uggúa banai diyé de híba, Arkanor mamalar babote fura duniyaiye sual goríbo de híyanore dhál di fare fán commission ibá banaiyé de híyan dahái zazze. Yíanot one ki hoó? One 3 nomboror maze zendilla sual goijjó, endilla sual conference or moderator ye goijjé. Toi mui conference or maze hondilla juab dim buli hoilé, Aung San Suu Kyi dase nengenja case en zaibar agottú Rohingyar babote fusár loile, pressure dile, pressure ibare bypass goríballa buliyére, dase Kofi Annanore chairman banaiyére commission ibá banaiyé de hoiyére mui barir maze juab diyum. Ji, ji. Arkanor babote commission banadde hono ibá first time no. Chiang Kai-shek hókumotor time or maze yó bout commission banai dil. Toi commission iín dase report ókkol niyelle, mogor lettor maze dase report iínore dase hono ekkán committee foóñsi de nai. Añáralla hóraf táile yó kissú kissú dase bála ókkol asé. Hóraf iínore goittó sar, bála asé de iínore dase lóuwa tará ignore gorer. Commission iín banaiyé de moksod ki buli hoilé, añárar hamore hól goríballa no, bolke international pressure bypass goríballa, ekkán dase time pass goríballa. Étalla hono kissú no. Ji. Tóile mui yar uottú yó hoiyóm, NLD loi Chiang Kai-shek party loiyére, ítara da border kúe gorer, nenge yuada kúe goille yó, Musolmanore insa gorat, Rohingyare Rohingya no hon, Rohingyar right no don, tarare siyasittú mahrum goron, yiánor maze duno party camil. Yiánor maze tará policy thu gore. Tóile NLD hókumot bañdí de yó onora só. Toi hás gorí ziín niki añára Yakhain PNL mamala loi sain gorer, Lawaga Wunji di dui bái Chiang Kai-shek. Ziín niki añárar 2012 mamala maze ettorfiya Mogor entudde dase táki añárare sain goijjil, íbare yó dase government or piyó suge pokku hoiyére banai. Ji. Zibá niki UN or maze U Kyaw Htet hoiyére mane dhokso Bormar dase CSO dase agent hísabe boni añárar Rohingyar uldha ókkol hoiyére mane UN or maze temja goittó. Íbare yó dase Aung San Suu Kyi ye nengendo time wunji banai. Tóile saito gele añárar dase Rohingyar mamalare hól goríballa nengeye ya edu senda nai, mogor yíanor uore nengeye ya faida loiballa asé, asé. Kiyólla nengeye tamma ókkol dase, endilla nengeye faida utha. Tóile ki ekkán lolose faida óibo buli hoilé, añárar dase Yakhain PNA commission ore Kofi Annanore chairman banai, yíanore dase President Obamare hoi, dase ó yián mamalare hól goittó sair, en hoiyére sanction gán yuktin gorabar. Yián ekkán siyasi iya gorer, mogor fore dase yíanore hoddúr account e fo goríbo, no goríbo, hoddúr añára beggúne báfi farir. Account e fo no goillé yó juab dibo no. Yián dase mui goittó sailum, dase mottí de power de beggún nai, Bormar dase fuese bu ya, dase PDA, dase Temodo, Kagoye Wunji Thana, iín beggún dase mor control ot no, tarar zoriya no farar modde hoiyére, ekkán dase endilla gorí juab dibo. Yíanore mane de eddur solve goríballa buliyére siyasi ya senda asé de yián dahá no zar. Só onora, komicon baindí de íba yó hondila, agor sesóiya tamada U Thein Sein e banail de pongzen íba. Mogor kuzil ókkol asé, Rohingyar kuzil nái. Duniyaire de asé ódode mane bulai bella, misá hotá hoi bella, te Rangunor inti asé mane Rohingya no de, Musolman uggwá duwá diba de yó, no, añára de asé Musolman di hoiyare, Buddhist asé, Musolman asé hoiyare mane hotare yó yó gori bella. Te ek dhákottu Mogor kuzile dile, ar dhákottu hámaha Rohingyar kuzile diya foribo. Agor se Daw Aung San Suu Kyi zodi hámaha añára de asé Yakhain pene pyatana, añára de asé Rohingyar Mogor pyatanare phecing gottú mon táile. Ar íbattú zodi hámaha añárare phecing gori diballa mon táile, komicon banaiyare ek bosór lamba thaim loi kaáni goriyare de asé gorónottu aró, íba ekkán nogot ehón gori fare ki asé. Yián ki buli hoile, parliament or maze NLD majority. Tóile te thongkoiya cécene ubeddi ibábe añáralla tasi óiye. Ibáre be de asé rakiyare ze Bormar lawaka ye de asé añárare zalafira gorer. Ibáre be kainti goriyare mane Moge de asé añárare mane ibá loi be goró. Ibá motafek de asé mane añárare mane decóttiya no, e de asé muiya ba naingenda no. Naingenda piu, naingenda piu hoiyare de asé, hára gela dor, zoldi gela dor, itarare mane Bangali hísabe goró hoiyare, endilla mane bana raikké de 1982 law. Ibáre NLD ye cancel gori fare, cancel gori fare, mogor no gorer. De power loiyare gori fare de, ibá naki ubedde piu ana tarar átot, yián no gorer. Zein naki no faribo, óucommu ana asé, ede zaiyare de asé NLD Daw Aung San Suu Kyi adder. Tóile yiánor mane ki buli hoile, fise mane ekkán gura fari bella buli ar endilla gorer. Ji. Arekkán beci important point ki buli hoile, toi Kofi Annanore banai dide sóiyi, ibare usong gori bana diye, international de asé, figure o tinno asé, mogor international figure asé, mane ibare de asé ki ho, sini citke mane mida goijje de. Mogor hakikot de asé hondilla buli hoile, ibar mandate ki sa gorer. Commission ibar de asé main hamor maze saito gele, zein naki Rohingyar uore ettorofiya zulum goijje, hukumote de Moge, yiánor babote goribolla zimma no de. Tóile bela añárare kiyólla zulum goijje de hode yián zodi Kofi Annane enquiry gori no faille, report yián di no faille, hondilla hísabe de asé mane reconciliation goribo. Moge de ettorofiya añárare hoar roiye, in añárar decor no, in bidecóttu suguri aiccé de Bangali, itarare Bangali hoó foribo, Rohingyar hotá felai oro, Yakhain pene ma Muslim hodde, yián añára lakke no gorer de, yián oro to lakke no gorer Moge. Kiyólla, Yakhain pene hoiyare uggwá, hode bazar tákile, hode añárar, hode decor, hode malek hodde no izar goi hodde, endilla bazai oro to añárare mane kengua gorer. Tóile endilla thaim or maze NLD ye, ziba naki Kofi Annanore mandate diye, mandate iba limited ki reconciliation de development goro. Tóile bella reconciliation piyanle temmiya gori bella de añára de ready. Moge de ready nor. Tóile iba de ek háte hono tale no fure. To reconciliation gori bella zodi yián zodi Mog razi no óile, añárar de asé Rohingya beggín de asé Mogor fuañti tákiba, cánti gori tákiba óileyo, piyanle temmiya hodiba no óibo. Tóile iba ki loi gora foribo? Kanun loi gora foribo. Rule of law loi gora foribo. Yián ore hore gori fare, parliament gori fare. Mogor parliament or maze yián no gori, iba piyanle temmiya hode yián, tar bade development hode yián de asé gorer, yián America to hor, hode develop ói gele goi, hode Arkan cánti óibo. Toi develop óile Arkan cánti óibo hode yián de asé, agor se suya yo hoilde hotá. Tóile yián te buza zar de, agor Chiang Kai-shek suya loi, NLD suya loi asé, añárar mamalare, de asé, kainto gore de policy dilla, harami gore de dilla hode yián, sabut de asé, beci clearly deha zar. Ji. Mogor one asé, Kofi Annanor report niyala óibo de ibar report bála óibo. Kiyólla ibar ekkán international image asé. Mogor yiánore de asé counter fo gora foribo de hukumot. Kiyólla Kofi Annane counter fo gori no fare, iba commission de ki advisory commission, moshora dibo de. To yiánore counter kengori fo goribo? To yiánore counter fo goitto saile mottor de asé, ehón lecce military, military back Chiang Kai-shek ki hobe hodde yián de asé ehón juab niyele goi. Ehón Chiang Kai-shek do usong goriyare, de asé 12 ba 13 ba party, Mogor party do, onora mane itara kengua gore de yián de asé onora dehor. Tóile Kofi Annan de asé fouñsi mottor, de asé, iba ye Daw Aung San Suu Kyi loi dol óiye, tar bade mane Tamato Kagwe uzi loi dol óiye. Dol óiye de ere de asé agottú ki fonna faraye onora funor. Añára decor no, itara Bangali, itara ham goitte accíl de, okul goitte accíl de. Yiánor mane ki buli hoile, tui zindilla goribe gor, zindilla ekkán mane de asé report niyala óibe niyala, itarar de asé añára Bangali be hoiyum, itara okulttu aiccé de, tara mu aiccé de, endilla be hoiyum hodde, yián message di raikké de. Tóile Bormar military re, Bormar kagoye udu zore chou gori are, yián de asé Daw Aung San Suu Kyi de asé gori faribo de yián de asé, ain no dekir, kiyólla commission or de asé report ore account e fo goribolla loi no goribo. Kiyólla yián de asé administration channel zar gori. Mogor ziba naki ubodde piyo ana asé, iba maze de asé kanun no zodi bodoli faille, yían bála óibo, yíanoré zodi lain no goillé, lain no goré ítarar hosúr óibo, duniyaittú yó kainto goitté cúbida óibo. Tétalla ibá niki Kofi Annanore úsong goríyaré bana diyé, ibár de asé, cúl taiyum de asé, eddur bicí no óibo, yíanor maijjé yó de asé, añárar koumottú yó de asé, bicí miyolen no goríballa yó, mottú mocuwara asé mone hoór. Ji, ji. Yíanor report re yíanoré de asé loiyaré, abbar de asé óde óde Aung San Suu Kyi ye, duniyar muúntu siyasi ye fé attón cá goríbo. Ói, Kofi Annane de asé endilla gorí report diyé, añí endilla gorí niyalai faijjí, mogor yíanoré de asé, ehón Bormar maijjé de asé, asé de mane military ókkole no maner, ar yíanoré de asé añí account e fogoittó sailé mane ítara anatin goríbo, tóile añár democracy de asé, attón kúb kala song song óibo, añáre ekka time do, añí aró kucíc gorí, en gorí lamba kaháni gorí, last or maijjé óde óde, añárar Rohingyar de asé fit báñgibo, añárar Rohingya ókkol de asé óde óde mane, de asé zalat táibo. Ehóno só, edda hottú mane de asé, mane Rohingyalla de asé añárar Yakhain bine piyada na picón goríbolla commission bainde hoiyaré, dhoóñr ekka de mane miyolon cá asé, mane ponzai mane hoi, sanction ore yottin gorabar, edda hottú mane asé, añárar Rohingyar maiyafuaindor uore zulum gorer, Rohingyar de asé manúic ókkolore zulum gorer, guli marer, marer, dórer, e de asé kurban goríballa de asé mane, kere de asé no maniyaré, honó uor hókumotor abo no sai, kurban goríballa goittó no der, ar modorasa ókkolor maijjé, góror maijjé yó, ar iye honna foittó no der. Tóile iín ki de asé Aung San Suu Kyi sain no goré de né? Tóile uottú íba nengeiye ya, íbar de asé partir image táiballa, nengeiye omiyong goríballa, iín edda hottú gorí zar, edda hottú añárar la lattu miye biye maijjé ódde mamela iínoré honókkan goiyú saik goródde dahá no zar, kiyar goródde dahá no zar, bolke ziyán niki Arkanor maijjé NVC card ore Rohingya reject goijjé, yíanoré dua de asé ehón Aung San Suu Kyi ye keén goijjé de Lawaga Wonji Thanaye Rangunor maijjé dua, Rangunor maijjé asé de oinno Myanmar Muslim ore goittó zar. Tóile iín bekkúnore cóngong gorí sailé, commission baindé de ibá de asé, de asé nengeiye senda, añárar mamelaré picíng goríballa nengeiye senda asé de yían dahá no zar. Tóile de asé añáratte, duniyar siyasot, Bormar siyasot, goródde iínoré beggúnore buzí, Rohingyattú yó de asé bicí húciyaror sáte táa foribó, bicí de asé ettefakor sáte mane, de asé ham luwa foribó buli aré bottí mocuwara lagí mone hoór. Ji, ji. Sair nombor sual óilde, decór bútore de baáre fura Rohingya koumottú aijja ze toziyagín fes gora forer, iínor juwafot añárar lidar ókkol, ektivist ókkole ze hammín gorer, iín ki enaf ór náki noór? Noódde óile kiyólla noór? Ar ofen kiyólla gorí nofarir ze? Ono zibá niki sair nombor sual goijjó, yían dhoóñr siyasi sual, very complicated sual, bicí important sual. Siyasi hoóde ibá tek pempeya noó de tálla, yíanor juab de asé ekkán noóibo. Siyasi hoóde ibá wizza piya de tálla, juab de asé apiyé me ekkánottóre bec óibo. Bolke 10cán dóile táibo apiyé, 20yán táit fare, 100tán táit fare. Endilla apiyé me asé de re, añí de asé ekkán apiyé niyalaiyóre hoiyúm, añárar hálotor babote keén óiye de, keén gora foredde hoóde yíanor babote. Ji. Zeén niki añárar Rohingyar mojlum koumor babote ham ókkol gorér decór bútore baáre, politician ókkol, lidar ókkol, ektivist ókkol asé. Itará gorédde ham iín de asé enaf ónne no, one fusár loiyó. Añí de asé yíanoré enaf óileyó efficient no buli hoi juab diyum. Kiyólla za niki ehón ham gorér, decór bútore baáre hom no gorér, bolke ziín niki añárar ducmon hodún asé, añárar ulda koum asé, ítara gorédde íinottú de asé añárar koume bec gorér. Tóile enaf no hoibálla buli ere añáttu ground nai. Kiyólla zure gorédde dahá zar, decór bútore gorér, baáre gorér, non stop gorér, onora beggúne dekór. Tóile ibá enaf óileyó efficient no de tálla añárar ham hól noór. Thík ongmo homot de tálla añárar ham hól noór buli ere mottú hoitó mone hoór. Ji, ji. Toi eén kiyólla hoór gole thík ongmo óile ham no kiyólla óito. Ham zehón noór, tóile practically añárattú yían thík ongmo homor buli ere be endilla be tong de goríbar asé. Tóile thík ongmo kiyólla noór hoiyére yían ekká de añí cémbiya goijjúm. Gorí baade thík ongmo óiballa ki gorá foribó hoiyére fura koumoré ekká de asé añí answer diyum. Toi yían onora de asé beggúne ar beci no torfóttu fúnodde fura koume de asé yían de asé bála gorí ere onora fúni ere amol gorí buli asé añár torfóttu mane cóti acá gorí de. Ji, ji. Incállah, añí UN or maijjé 1994 dóra cúru gorí ham goijjí. Yá dóra ehón foijjonto 2016, asé 22 bosór óiye. Te 22 bosóror bútore incállah añí de asé añí PWM maijjé zendilla ham ókkol goijjí, endilla international field or maijjé yó, gorát accílam. Aij foijjonto gorát maijjé así, incállah onora beggúne hoi faro. Tóile yiánor attú cúñur uore ekkán attú hotá hoitó mone hoódde. Toi Bormar de asé ehón Rohingyar siyasot goríballa, ehón de asé solution íba de asé Bormar decór bútore nái. Kiyólla 5 bosór parliament goijjé de yó onora hoi faro, bout kessú hotá hoiyé, bout kessú issue diyé, iín beggín no mane, no mane ar nizam mai táke. Yá yó NLD r hókumot accíl, bout maincé miyolong goijjíl, ehón NLD r hókumote de asé Mogor hotá fúne, añára Rohingyar hotá no fúne, Rohingyare de asé barbar siyasottú marum rakér, Laosor maze commission or dua añára Rohingya no didan dekór. Tóile añára Rohingyar de asé siyasi, Rohingyar de asé tarik, history, Rohingyare zalat de yián generally sare wale mani loiyé, yián sóiyi. Mogor iínor babote añára ham gorí de de asé sirif history ekkán loi, zalar hoó de ekkán yián loi siyasire implement gorí aibálla loi guno goré, siyasir uggúa de asé active uggúa be part sira asé. Tóile endilla maze de asé añára saite gele Rohingya siyasotor maze añí tinnúa main stakeholder dekí. Uggúa óilde ki, añára Bormar maze añárare hárami gorédde Bormar government. Ar uggúa óilde añárar de asé Rohingyar right ore loula gorédde, advocacy gorédde, añárar Rohingyar de asé eñazu. Ar uggúa óilde ki, añárare Arkanor maze añárar zaga ói baade, añárar fúañti mane zindigi táki baade, siyasi iya mane tará ekkán mane faida hásil goríyare, añárare ñing gorédde, uggúa Mogor uzu. Tinnúa uzu. Ji, ji. Mogor uzu ibá de asé, añárar babote za hoór beggín de asé misá hotá hoór, ar misá hoilé yó ítara beggúne ekkú dilla abas loiyaré de asé non-stop misá hotá hoór, aziya foijjonto ítarar misá hotá de asé, hotá yián de asé beci mozbut óiye. Ítara de asé leader sairgúa, fañsgúa, sógúa, sair zagat, fañs zagat, só zagat maze hotá hoilé yó hámica policy uggúa loiyaré niyale. Mogor añára Rohingya niki ziín ham gorír, siyasotdar hoilé hoó, leader hoilé hoó, activist hoilé hoó, de asé Rohingya hoó de yián uore asé, beci issá, kessú nai de asé, añí yián hotá hoitó no sair ehón. Rohingyar uore yátte gorí asé de ham gorér, óile yó detail plan programming policy maze zade ere forok ói zagói. Ji. Toi goto 5 bosóror maze decór bútore baáre nainga nainga office ókkol loi, nainga nainga ambassador ókkol loi dol óilan de ere yó, añára Rohingyar de asé delegation sairgúa fañsgúa manúic gile, ere yó 3-4 din lo, ekkú dilla óiye de sirif ebbar be asé, ziín niki Amerikar ambassador Derek Mitchell dol óiye, yá baade oinno bar beci issá mane de asé, mane homor maze 2-3 din lo. Toi 2-3 din lo óile, fúnoyattí mane asé, honnánore tará biccác goríbo. Beggún de añára de siyasi hotá hoiyí. Zar bote te de asé beggún de añára hoi diyan sóiyi, añí be zani, añárar party be de asé dhoóñr, añí gorí diyum be dhoóñr, endilla hon system asé. Tóile ebela fúnoya añí hondilla fúinne, hondilla tónte goijjé hoi diyan beci important. Ji. Tóile añára ekkán de twist uliyaré hoó foredde, hotá añí barit gorí. Tóile hotá ekkán dóre de asé, ekkán issue re enquiry gorí aiyé tin sair zagattú goríbo, yáki tin sair zonottú goríbo. Tin sair zagattú gorí baade hotá yián beggún ekkán faile tóile yián ar tipi goríbo, agó se golti óile dua. Sóiyi hotá óile dua, tuñí zodi hotá zodi sairgúa maincé hotá hoi diyan zodi ere, yáki 2 din lou, 3 din lou, yáki 4 din lou, óile hotá sóiyi óile dua, yiánore sóiyi hísabe loibálla mosibot zaibe. Kiyólla bácán forok ói dibo. Thík asé, Rohingyar right, añárar koumor nam Rohingya hoó de, yián ekkán loiyaré siyasir maze lok lok no goré, aró de asé siyasir maze bout strategy ókkol asé, endilla strategy maze mane kuefiya cána mu asé din onora dekó. Ji. Tóile yiánor zoriya añárar de asé ham ókkol efficient no, sare duniyaire buzair, mani loiye the most persecuted people in the world hoi, mogor de asé siyasi ya añárare mane gorí dibálla buliyaré, aijjó ready no, no goré de hétalla, fursat añárar right no fa de hétalla, gorí no der, aijjó goríballa buliyaré, de asé tará ready no, endilla be tónte gora foré. Ji. Toi Arkan siyasir maze part duwa asé, leader uggwá part asé, ar uggwá follower part asé. Toi bazu ottór maze hamore asé, follower ottú gora foré, bazu hamor leader ottú gora foré. Toi, tóile leading part de, following part or maze, leading part active dahá zar, following part ore active óibella manúic táile yó, halote mane active óito no der, active ói no farer. Étalla buliyaré, ziín niki politician asé, leader asé, activist asé, zetará gorí farer, Rangunot gorí farer, ziín niki decór baáre gorí farer, ítarattú aró bec gorí aró gora forer. Tóile yián ekkán asé, lecci asé de pekiti cedere hoi deháir. Ji. Tóile bela efficient nor, thíyong mo nor hoó de yián añí hoiyí. Tóile bela efficient ófan ki gora foribó? Incállah, añí de asé, siyasotor maze dócca cizum piyé weng gorí gorí de yián onora dekór. Ar decór bútore accílam de yá yó de asé, eñazum miyuzum loiyaré goijjí. Ehón decór baáre yó de asé, nizor koumor bútottu asé, international field or maze IPP fok hoó de ibá de, APHR hoó de, office ibá maze gorír, regionally, internationally de asé, incállah gorí zar. Ere de asé, naingan dagar de asé, leader ókkol, gom song ókkol, head of state ókkol, dase tessaiya decór loddu ókkol loiyóre dase beca beci kontrakt ókkol asé. Tóile intekka de añí ki faiyí buli hoilé, itarar mane dase añárar ham dase efficient gorí faraibálla, añárar Rohingyar koumottú decór bútore baáre zedún niki Rohingyar siyasotdar asé, Rohingyar dase lidar ókkol asé, Rohingyar dase ektivist asé, dase beggúnottú mane dase añára mane ki policy loi zaiyum de, hon hotáre hon thaimor maze hondilla gorí hoiyum de, siyasi ecce nekkada óiyaile, for example, hon Kofi Annan ekko komicon bainde, yiánor babote añárar to bóta ki? Sanction tuli félaiye, yiánor babote añárar to bóta ki? Ene dille si añárar uore goródde yiánor babote añára mecca dile añárar to bóta ki? Ekkán abaru. Ekkán zodi óde ya, tóile añárar abas efficient óibo, tóile abas íba zehón efficient óibo, sáre duniyaittú yó dase pressure diyére ham goríballa mane faida óibo. Bormar government yó dase yián dase tarattú yó gorí diballa mojbur óibo. Tóile añárar koum yó dase cánti óibo, koume lori sori no faille yó koumor abas dase uggúa bonibo. Yá dase abas uggúa no, abas uggúattu aró beci óiye de, yián dase thíyommu ane gorér, endilla gorí dase tonte gora za. Ji, ji. Thíyommu ibá óiballa añí ekkán dase proposal diyum, Arab Visionor torfóttu tesse, sáre duniyar maze asé de, Bormar decór bútore de baáre Rohingya beggúnore añí onorare request gorir, incállah añí ekkán initiative goijjum, onora beggúne dase yiánor maze dase sát diballa buli hás gorí request gorir, ki buli hoile, uggúa international panel banaiyum, Rohingyar uggúa international panel, tin tongor de nam ekkán diyum, ere hono chairman, secretary, president, vice president, ogaira mogaira kissú no táibo, dase ibá uggúa network. Ibár maze hás gorí ki goijjum buli hoile, e panel, Rohingyar panel ibáye, ibá international panel óibo, international mane sirf hono baáre asé de ín no, decór bútore asé de ín no paa gorí faribo, baáre asé de ín no paa gorí faribo, ín beggúne miliyére añára uggúa panel banaiyum, panel banaiyére, panel ibáye dase Rohingyar babote ki gora forer, hondilla gora forer, endilla dol óiyére añára idea ókkol dase mane dibo, tar bade inte accé ke mu ókkol cámil goribo. Toi accé ke mu ín de policy ín uore muti gori, zedún niki nangere party asé, zedún niki NGO asé, zedún niki activist asé, zedún niki politician asé, ín beggúne asé, itarar afóise kuzi kuzuliyére ham gorí diya asé, ham gorí faribo. Mogor afóise zendilla kóiba goribo goró, lupok zendilla kóiba goribo goró, policy zodi uggúa óile, toi añára dase luz kúe gorí yare Europe óite, Asia óite, America óite, decór bútore óite, ASEAN óite, beggúne óile, incállah, yián efficient óibo. Etolla buli uggúa Rohingyar international panel. Añí uottú hoiyé fán, hono chairman, hono general secretary, hono vice president, kissú nai, endilla uggúa dase beggúne dase collective leadership gorí fare de uggúa mane jomaat óibo. Ere dase hár levelor politician, leader, activist beggún tái faribo. Inti uggúa dase committee basibo, ibá óilde ki ham gorí de committee. Ibá óilde ki ibá international secretary. Ibá dase ere ibá maze hono ekkán yaro no táibo, ere dase hozon basibo, yake fañs zon naki hát zon basi, beggúnor mocuwara loiyére policy cá goribo. Tóile honikkatte advocacy goittó za forer, hono Amerikar dase State Department ot za forer, yake Germany Parliament ot za forer, yake bidecor Parliament ot za forer, yake Human Rights Council ot za forer, yake dase European Parliament ot za forer. Ere gile ze zaibo zouk, Rohingyar policy uggúa óibo, hotá dui tin dilla no óibo, tóile añára dase ham dase efficient óibo, efficient óile incállah, summa incállah, Rohingyar dase mosola ókkol hól óibolla buli ar dase mane rasta óibo, ase joldi hól ói zaibo buli ar dase añí acá gorir. Etolla añí di de proposal ibáre aijja Arab Visionor torfóttu dase sáre duniyar maze asé de Rohingya koumore di, onora beggúne dase incállah añár sát diba buli acá gorir. Dase hás gorí aijja ei program óibolla dase hás gorí mane interview gorí modot goijjé de Arab Visionore añár torfóttu beca beci cúkuriya gorir. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ji, ji. One koumore ze uggúa Rohingya International Panel uggúa goríbolla ze proposal diyó, ziyán koumottú lager ne no lager híyano one yó bicí cúndor gorí buzí faro ze. Fura koumor fáidalla ze hammán cúru goríbolla niyot goijjó, fura koume sáñt dibó buli ummid gorí ze. One thaim diyó de híyanolla aró ek motto onore cúkuriya gora za ze. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bidecor hóbor. Baitul Mukaddas adde West Bankot 24 góntar bútore tin zon Folostini adde ek zon Jordanianor Israeli force ókkole zalemi hámla gorí foran loi félaiye. Gelde cúkkurbare Damaskóttu Baitul Mukaddos gilde furan gedhot Jordaniyanor foriso kaátolla 28 bosóijja manúic ekzonoré Israeli fous ókkolé gulir nicána banaiyé. Mootor cíkar boinné de Jordaniyan híbiye Israeli fous ókkolóre súri deháiye buli hoói Israeli fous ókkolé elzam lagar. Lekin mamela yíanor tahakik soler buli Al Jazirat leikké. 2015 lóti elaka elaka hámela gorí 225 zon lóti Folostini mari félaiyé. Ar eddáhottu Folostini hámelat 35 zon lóti Israeli fous ó mara giyé de asé. Ar Vision sóiya ókkol beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.